Myślisz o implantach i zastanawiasz się, co ile lat trzeba je wymieniać. Implanty są projektowane jako rozwiązanie na całe życie. Statystyki pokazują, że większość implantów służy pacjentom do końca życia, a korony na implantach średnio wytrzymują 15 do 25 lat. To nie telefon, który wymieniasz co 2 lata. Kluczem do tego sukcesu jest jednak prawidłowe zaplanowanie i przeprowadzenie zabiegu. Jeśli zabieg wykonano zgodnie z filozofią zerowej utraty kości i został przeprowadzony przez doświadczonego implantologa, implant ma bardzo duże szanse pozostać z Tobą na zawsze. Ale uwaga, trwałość efektu zależy również od Ciebie. Odpowiednia higiena, regularne kontrole co pół roku, unikanie palenia. Najczęstsze problemy to nie zużycie implantu, ale zaniedbania w opiece nad nimi i związane z tym problemy z tkankami otaczającymi implant. Pamiętaj, dobrze wszczepiony implant to inwestycja na całe życie, a nie na 5 lat. Najważniejsze, znajdź doświadczonego implantologa, a później dbaj o higienę. Obserwuj mój profil. Pokażę Ci, w jaki sposób dbać o implanty, aby służyły Ci przez całe życie.